Уӕ изӕр хорз, Нарты лекӕстӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан ӕмӕ БТК Групп директорты советы сӕрдар Болаты Таймураз сӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдтой нӕ республикӕ ӕмӕ ацы уӕрӕсейаг раззагон компанийы дарддӕры ӕмкуысткӕнынады фарстытыл. Сӕйраджыдӕр ныхас цыд кондады фадӕттӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ рауадзгӕ продукци фӕфылдӕр кӕныныл. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Болаты Таймуразӕн нӕ республикӕмӕ йӕ хъусдарды тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, куыд ӕмкуысткӕнынадӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фембӕлды хайад райста Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕвар Гасситы Знауыр дӕр. Уӕрӕсе нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕппӕтфарсон ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазӕн, кӕцытӕ равзӕрстой интеграци, хӕлардзинад ӕмӕ иудзинады фӕндаг. Уый тыххӕй дзырдӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагон политикӕйы концепцийы. Ахӕм барамынд сфидар кодта майрӕмбоны президент Владимир Путин. Хуссар Ирыстоны ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты ацы ног райсгӕ концепцийыл ӕмӕ йӕ нымайӕм растыл, уымӕн ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр фидардӕр кӕндзысты нӕ дыууӕ республикӕты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы стратегион ахастытӕ, фӕахъаз уыдзӕн нӕ ӕдасдзинад ӕмӕ экономикӕйы рӕзтӕн, загъта йӕ комментариты нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Лекци стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта куыд студенттӕм, афтӕ ахуыргӕнджытӕм дӕр. Нӕ паддзахадон университетмӕ фӕуазӕг историон зонӕдты кандидат Цыбырты Алексей. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ахуыргонд радзырдта ахӕм адӕмы архайды тыххӕй, кӕцытӕ историйы ныууагътой хъӕздыг бынтӕ. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста нӕ исӕн къорд дӕр. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн лекци бакаст Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры директор, историон зонӕдты кандидат Цыбырты Алексей. Ахуыргонд фембӕлд университеты ректор Тедеты Вадимимӕ дӕр. Ректор Цыбырты Алексейӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, университеты студенттӕн лекциты цикл ауадзыныл кӕй сразы, уый тыххӕй. Взаимоотношения, которые сложились между Владикавказским научным центром и Юго-Осетинским государственным университетом, можно охарактеризовать одним словом – максимально эффективные. И мы и дальше будем делать все возможное, чтобы приумножать наши возможности, чтобы двигать науку вперед, как в Северной Осетии, так и в южной ее части. У нас не может быть другого отношения к Юго-Осетинскому государственному университету, потому что это в том числе и наш альма-матер. Это то, чем мы являемся сегодня. Основу в эту ситуацию заложил в свое время Юго-Осетинский государственный университет. Лекцийы райдианы Цыбырты Алексей равдыста журнал Нартамонгӕ радон номыр, кӕцыйы дзырд цӕуы зынгӕ ахуыргонд Гаглойты Юрийы зонадон архайдыл ӕмӕ балӕвар кодта университетӕн. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бакаст лекци ахӕм темӕйыл «Дзамболат Дзанти. История Осетии глазами иммигранта». Лекцийы фӕлгӕтты ахуыргонд радзырдта ахӕм адӕмы тыххӕй, кӕцытӕ историйы ныууагътой хъӕзныг бынтӕ, фӕлӕ не хсӕнады уӕрӕх зынгонд не сты. Есть два человека, очень интересных человека. Их зовут Дзамболат Дзанти и Дзека Зураев. Сегодня я вам расскажу о Дзамболате Дзанти. Он был капитаном, поэтом, историком, членом Народной партии горцев Кавказа. Сотрудничал с журналом «Горцы Кавказа». Судьба его начинает раскрываться с момента выхода в свет его поэтического сборника, который назывался «Изгнанник Кавказа». Он был издан в Париже в 1931 году, и в 1933 году он образует так называемый комитет осетиноведения в Париже. И этот комитет издает вот такой журнал, который называется «Осетия». Цыбырты Алексейы лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыстой университеты профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕхсӕнадӕмон ахастыты историйы ӕмӕ журналистикӕйы факультеты студенттӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Хъоцыты Алена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Кафты руаджы ӕвдыст ӕрцыдысты нӕ адӕмы ӕгъдау ӕмӕ царды миниуджытӕ. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» ссис фестиваль-конкурс «Кафты дунейы призер». Ӕвзонг артисттӕ арӕхстдзинадӕн ӕмбӕлон аргъ скодтой компетентон жюрийы уӕнгтӕ. Ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕ ахӕм ӕнтыст ноджыдӕр сразӕнгард кӕндзӕн аивады бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Сӕ арӕхстдзинадӕй хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтыл. Цхинвалы администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» ссис фестиваль-конкурс «Кафты дунейы призер». Ацы мадзал уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон ӕмӕ дзы хайад райстой дыууын ӕффондз хореографион ансамблы. Ӕвзонг кафджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри. Нӕ минӕвӕрттӕ сӕххӕст кодтой дыууӕ кафты «Симд» ӕмӕ «Хӕххон кафт». Ансамблы кафджыты арӕхстдзинад ӕмӕ сценӕйыл цы ирд фӕлгӕнцтӕ равдыстой, уыдон хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытыл, банысан кодта ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Дианӕ. Сӕ бон ссыди мӕ ноджы фылдӕр дӕр сарӕзтой, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын фыццагдӕр сывӕллӕттӕн, сӕ ныййарджытӕн. Бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын ноджы нӕ хицауадӕн, сӕйраджыдӕр та нӕ президентӕн, кӕй нын ӕххуыс кодта ӕмӕ нӕ кӕй сифтонг кодтой ӕхсай фӕрӕзтӕй, нӕ кӕй ацыдыстӕм. Культурӕйы хӕдзар электроны сценӕйыл дыууӕ боны хицӕн ансамблтӕ кафыдысты дагъистайнаг, цӕцӕйнаг, абхазаг ӕмӕ ӕндӕр адӕмты кафтытӕ. Ансамбль сыххӕст кодта ӕрмӕстдӕр ирон адӕмон кафтытӕ. Дыууӕ номыры дӕр бацӕттӕ ӕрцыдысты куыд чысыл хицӕн спектакльтӕ, афтӕ. Кафты фӕрцы нӕ сывӕллӕттӕ равдыстой нӕ адӕмы ӕгъдау ӕмӕ царды миниуджытӕ. Уый тыххӕй уӕлӕмхас хорзӕхджын ӕрцыдысты ноджыдӕр ма иу хорзӕх – кафт хуыздӕр техникон хуызы сыххӕст кӕныны дипломӕй. Симдӕй мах райстам специальный приз, зӕгъгӕ, за техническое исполнение диплом. Ӕмӕ ма нӕ солист райста за артистизм специальный призмӕ диплом дӕр. Загътой, зӕгъгӕ, симд афтӕ хорз ничи акафыд июльдӕ, ансамбльтӕ июльдӕ. Ахӕм ӕнтыст ансамблы кафджыты фылдӕр сразӕнгард кодта аивады бӕрзӕндтӕм. Уымӕй дӕр сӕм рӕхджы разӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджыдӕр иу егъау культурон мадзал. Фыццаг бынат райста ансамбль «Фидӕн». Уыцы ансамблимӕ мах стӕм тынг тынг хорз ӕндӕр нӕ фӕхонджысты дон фӕрӕзтӕм апрелы кафты бонмӕ иумиаг концертмӕ Луганск, Хуссар Ирыстонӕй мах ансамбль Иронмӕ, Цӕгат Ирыстонӕй та ансамбль Фидӕн. Горӕты администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» сырӕзт 2009 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕхицӕн хорз ном скодта аивадуарзджыты раз. Ансамбль хайад райсы хицӕн конкурстӕ ӕмӕ фестивальты ӕмӕ алы хатт дӕр сӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхынц ӕнтыстытимӕ. Гобозтагондӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд «Абон». Грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Знауыры районы уагъдцӕуӕг турниры бильярдӕй фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм спортивон мадзӕлттӕ уадзыны хъуыддаг хорзырдӕм ӕндавы цӕрджытыл, фӕсивӕды та цайдагъ кӕны спортыл. Знауыры районы нӕлгоймӕгты хсӕн ауагъдӕуыд турнир бильярдӕй. Спортивон мадзал бацӕттӕ кодтой районы администрацийы физикон культурӕ, спорты ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл управленийы кусджытӕ. Ерысты ӕртыккаг бынат бацахста Къораты Георгий, дыккаг бынат Хуыбецты Эдуард ӕмӕ турниры уӕлахиздзау та ссис Михаил Майсурадзе. Майсурадзе Михаил Геннадьевич. Спортивон мадзал ауадзынӕн финансон ӕххуыс бакодта парламентон политикон парти Ныхас. Партийы сӕрдар Бесаты Зита куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты фӕрцы адӕм пайдаимӕ ӕрвитынц сӕ сӕрибар рӕстӕг, хорзырдӕм ӕндавынц сӕ зӕрдӕйы уагыл ӕмӕ фӕсивӕд дӕр цайдагъ кӕнынц спортыл. Очень приятно, что старшее поколение участвует в этих процессах активно. Наверное, примеры для младшего поколения. И очень даже так с азартом, с интересом они проводят. Я благодарна, что есть такой интерес, потому что это необходимо. Развитие и интересы, какие-то досуг, он должен быть всегда. В любом районе мы видим, какие интересы в каждом районе, они отличаются друг от друга. У кого-то спортивные мероприятия являются более приоритетными, у кого-то что-то другое. Поэтому очень приятно содействовать этому, оказывать помощь в проведении таких мероприятий. Кӕронбӕттӕны турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ.